ما Safari, ما Semira TV, ما Şef Ayşe. Şef Ayşe hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şefimiz nasılsınız? Çok teşekkürler. İyi misiniz? İyiyim, çok. Cezayir'e alıştınız mı? Yani seviyorum. Semira TV'ye alıştınız mı? Alıştım tabii ki. Semira TV de size alıştı. Teşekkür ederim. كنت ولفتي في سميرة تي في ولفتي في الجزائر قال لي انا ولفت قلت له même احنا ثاني même سميرة تي في ثاني ولفت عليك اليوم انا نديرها حاجه gâteau حاجه سهله مهله يعني شبشك. Evet, şimşek. شد مد يا احمد انا نقولوا çikolatalı fincan kadayıf kadayıflı fincan topları. Topları. Çikolatalı Kadayıflı. kadayıflı fincan topları fincan يعني وين كنشربوا قهوه. Evet. فاهم حطوا داخل ومن بعد تخلبوها هذا كله topları. هذا كله topları. انا ساقو شوكولا هكذا دوبتها مازال دها اني ندوب دوب مليح ومن بعد من قبل انا قليتها قضايف بالزبده شويه سكر دوكا نعاود نوري له نساقو شويه جوز والزبده شويه سكر bien sûr شويه de margarine vanille نخلط معهم شويه شويه. Evet. D'accord. Evet. Yani onları gösteririm sadece. هذا تاني surtout بالقهوة وحاجة بنينة بالبزاف بنينة بالبزاف. Ablacığım biraz tereyağı verebilir misin? Margarin. Margarin. Hı hı. Margarin tereyağıyla karıştıralım. Tamam. Kaşık vereyim. Voilà. هكذا نحطو غير مغرفة. Margarin. مغرفة margarine vanille نحطو شوية د الزبدة هذا تاني surtout بالقهوة وهكذا واللي حاجة بزاف بنينة. Şimdi kadayıfı getirelim. Bir tane kadayıf getir şuradan. دوكا هذا قضايف ثاني حنا نقطعه يعني تقدر تقطعه ولا تقدر هكذا باليدك ثاني. Şunu makas verelim ablacığım. Şunu şuradan kesiyoruz. نقطع هكذا صغار ومن بعد نحطو قضايف تاعنا. يعني كل واحد يكتر كيفاش على quantité كيفاش يكتر ديروا هذا قضايف هكذا باليدك شوف حاجة سهلة بزاف هايلة تفتح مليح مليح واللي هكذا سهلة ومن بعد الزبدة كي واطش يدوب شوية برك ومن بعد حنا نحطو نقليه هو هذه الزبدة. من بعد ارمي داخل. Voilà ومن بعد نديرو قضايف. Kaşık vereyim ben sana bir tane Murat abi. Nasıl bir şey istersin? ها دوكا انت يا ارواحي تقليه هذا yani siz Evet, bunu tamam. böyle karıştırın. Karıştırın yani تخلطها. Kızarana kadar. Tabii biraz kızartacağız. Ondan sonra şeker Şeker. koyacağız. Ceviz. Hafif şeker koyacağız. Daha sonra tabii içine ceviz koyacağız. Onu anlatacağım yani. Yani هذا كي وقتاش نطيبو كي وقتاش طيبو لازم نحطو داخل كاش حاجه كما exemple كما هذا تحطو خليه يبرد شويه برك ومن بعد تفتح ومن بعد تفتح. حنا دوكا نجيبو واحد كما حاجه هكذاك. هذا من قبل كما قلت لك انا تقليتها. Voilà. Tamam, onu böyle karıştırabilirsiniz ablacığım. Yani o karamelize olacak. Evet. هذا يولي شغل caramélisé نحطو شويه سكر قيس ثلاثة مغرف سكر. Üç kaşık. Voilà ومن بعد حنا نديرو الجوز يعني الجوز ده ما تكترش هكذا بزاف بزاف. Voilà هكذا يدبان الشوكولا ديالنا كي وقتاش هكذا يذوب مليح. في حمام مريم. حمام مريم. اختنا يبدا وليت يقولوا سخانه، دوكا نتعب وهكذا. دوكا انت ارواح هنا، ارواح هنا، ارواح هنا، ارواح هنا، ارواح هنا. دوكا هذا حنا نخلطوها من الداخل في الشوكولا. هذا تاني حلوى يولي بزاف بنين وخفيف، كما يقولوا الشدمد يا احمد. ها واش نقولوا؟ شدمد يا احمد. الشدمد يا احمد. Voilà, ha sen bunu karıştır ablacığım. Tamam. ارواحي ارواحي، انا هنا دوكا ça y est، هذا c'est bon. Şimdiden bile zaten harika kokuyor. يعني من دوكا او يبدا الريحة تاعو هايلة هايلة هايله. يعني المهم هذا قضايف لازم تقليهم مليح. Evet. كي تقليهم مليح ومن بعد خلي داخل هنا، داخل اي حاجه، اي حاجة سنيوه وهكذا، لازم تخلطوها، خلطوها هكذا خطره يبردوا مليح، ومن بعد نديروا الشوكولا تاعو. يعني كل شيء يولي هكذا شغل caramélisé. وشو كي واحد وليت هكذا complet caramélisé، ومن بعد وخليهم داخل اي حاجه، اي حاجه، ومن بعد تفتح باليدك. Voilà exemple، voilà هكذاك. يعني هذا تاني حاجة بزاف هايلة ومايله. انا نوري لك les modèles برك، ومن بعد حنا bien sûr يعني نبدلوه. Voilà، ومن بعد نديرو بال pistache تاعو. هاوليك ال recette شدمت يا احمد، ما تقلقش روحك ما والو. Bir tane ben سهلة yapayım. مهله. Bir tane de ablacığım siz yapın. Başka bir tabağa mı döndüreyim? Yok, fark etmez، yanına koy. هنا هكذا نوري له كيفاش نديرو برك، ومن بعد bien sûr حنا دوكا نديكوريو، نجيبو les طباسه تاع spécial تاعهم ومتشخشخو مشاهو وشاهي. Voilà، super. شوف هذا يعني recette بزاف سهله. Surtout في الدراري تاني ياكلوا روعه بالقضايف. يعني كان عندي les modèles بزاف، les spécial قضايف. Les modèles نخدموهم. قضايف عشرة. حوايج oui، حوايج هذوما في الدار ما يتقلقش روحو ما والو. Yani çok pratik. Evet, Yani aynen. pratik tarifler. O yüzden elimizden geldiği kadar pratik tarifler vermemiz lazım. Voilà، هذا كي وليت caramélisé كما قلت لك، حنا نحطو داخل اي حاجة ويبرد شويه، ومن بعد نفتحو داخل، فتحو كل شيء باليد، يعني يجي اشبه مزازم. Evet. ومن بعد نديرو شوكولا، ومن بعد نديرو jus تاعو، نخلطها كل شيء بعدنا، ومن بعد نسربي على روحنا. انا دوكا نروحو فاصل، بعد فاصل ان شاء الله شوفوا اختنا وش هي طيب. عاود رجعنا بعد فاصل reklamlardan sonra yeniden Yeni bir geldik. tarif. دوكا شيف عايشة اليوم وش طيبنا؟ اليوم طيب gözleme. Gözleme. كيف؟ Gözleme كما يقولوا محاجب. محاجب، محاجب تعرفوا. تاع الجزائر. Oui. حنا وشو عندنا les modèles و بالك ماشي نفس كيف كيف. Evet، مش كيف كيف. ايوا، هذا spécial تاع ترك، spécial تاع دار، spécial تاع مرا، surtout كيما كاين اللي برا les restaurants تاني وعندهم spécial تاعو، ومرا يطيبوا، عجايز يطيبوا. حاجة روعه. عندنا les modèles. Bugün neli yapacaksınız? Bugün kıymalı yapacağız. Kıymalı. اليوم دير viande hachée، بصح تحب دير السلك ولا فرماج ولا ولا patata. Patata. Voilà. تجي. كان بزاف les les modèles. Modèles، oui. حنا كي واتاش نديرو في تركيا fromage spécial. Oui. حنا نقولوا beyaz peynir. Beyaz peynir. Beyaz peynir. دوكا هنا في موجود، يعني في الجزائر ثاني. الجزائر كاين هذه كاين. فروماج. ان شاء الله كل نهار حنا نديروا حصة جديدة ان شاء الله. وما شيف عايشه ما spécialité turque، ان شاء الله نبدل ان شاء الله، نديروا حاجة جديدة. دوكا حنا نديروا عجين تاعو. Evet، acil. قبل نبدا عجين، voilà. Şuradan bir cam kase alalım. Buyurun، cam kasesi. 2 bardak ılık su. دوكا قالي زوج كاسان ما تياتر. 2. 2. C'est bon. Voilà. ديري هكذا. يعني كل حاجة بالكيله ها. Oui، 3 مغارف هكذا خميرة. 3 مغرف. مغرف. 3 مغرف. مغارف. فلا قهوة. مغرف. مغرف قهوه. إيه. خميره، ايوه. تقدري 5 كيسان فرينة. 5 كيسان فرينه، ما شاء الله، هايله. دوكا ديري لازم ملح. دوكا نديرو شوية ملح. خلاص، c'est bon. Voilà، خلاص، c'est bon. قالها لي خلاص و c'est bon. وليت جزائري 100%. Artık Cezayirli oldunuz. Evet vallahi. Cenab-ı Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Kendi kendime düşünürken bile Cezayir dilini konuşuyorum. Maşallah maşallah. O kadar alıştık. قال لي انا وليت يعني هكذا وحدي وقت نخمم حصلت روحي في الجزائر. Oui. Bien sûr، وليت دوكا راجلك جزائري، اولادك راجلي. جزائريين وراك في الجزائر. خلاص، احنا درنا شد مد يا احمد، ها شد مد يا احمد. Voilà، حب نديرو viande hachée، viande hachée. Oui, du viande hachée. Voilà. ناكلها. دوكا انا دا نطيب viande hachée ne kadar؟ Bir küçük çay bardağı, fincan. يعني واحد كاس اتاي معنا هكذا يكفي. En cas كي يكون كان عندكم viande hachée فيها شوية شحم تقدروا نقص شويه. شحم. اه، فيها شحم. Yani yağlı Yağlı. olursa onun yağını biraz kısıtlamanız lazım. Onu söyledim. Voilà voilà. صافي بزاف انا ما كريش هذا اسمه هذه gözleme. اليوم ناكل gözleme، واو. Evet, kahvaltılarda bir numara. Surtout حنا في كل صباح ناكلوهم كما حاجة هكذا في الترك. يعني كاين نديروا بصل ماذا بيا يعني شوية نقليهم مليح هذه بصل ومن بعد نديروا viande hachée تاعو. هاوليك عجين تاعنا. إيه، عجين تاعنا. Voilà، لازم يخليه reposer. مرة مرة كاين الناس يشوفوا في برا. وانا مرة مرة نقولوا هذا عجين تاعي reposer، يريح، reposer يعني otursun. Evet, bir de dinlensin. Üstüne de bir poşet kapatalım. Voilà، ريح reposer. Şurada. Ha, Ondan bir tamam. tane, bir tane şey getir, makas. Voilà، هذا هكذا نغطيهم. Oturuk هنا. Voilà، غطيهم مليح. Uyusun, biz de bu diyoruz ki burada Evet. uyusun. قال لي لازم يقعد هنا، ارقد هيا ارقدي. Ninni. ها نني Dandini dandini destana, danalar girmiş bostana, ne ne ne. Düşecek şimdi hepsi birden. شوف دوكا، شوف اختي كيفاش شاطرة. شاطرة شاطرة اختي. يعني كاين ديرها عجين من قبل ما يريحش مسكينه. كي وقتاش حنا درت l'émission وهي غير تخدم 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 تخدم، الله يبارك. Evet, biraz daha un istiyorum ama. Biraz daha un istiyorsun. Var mıdır buralarda? Yakın çevremizde. Bana farina, un burada. Tamam ablacığım. Tamam. Şimdi kıymasını koyalım. دوكا حنا نديرو viande hachée. Viande hachée حنا نقولوا قيمة. Kıyma. يعني هذا ثاني حاجة سهلة مهلة بنينة. Şimdi böyle bezelere ayıracağım. حنا نحطهم شوية ملح. He? Biraz Evet, tuz orada. koyalım. Biraz karabiber koyalım. Ondan sonra bolca maydanoz koyalım, öyle mi? Evet. نحطو شوية ملح، ماذا بيا ما تكتروش بزاف بزاف. نحطو شوية فلفل أكحل. Voilà، gözleme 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 gözleme. Surtout في رمضان. Yanına da ayran. Oo, ablacım ya. Ablacım ya. Ne yaptın? Yapma böyle ya. Yaktın bizi. اه، لازم تسرقوا نخدموا معاه في restaurant. لازم نديهم. اه oui، gözleme حاجة هايلة في رمضان ثاني، في surtout في السحور ثاني. السحور ثاني احنا في ترك ناكلوهم بزاف les gözleme. كي نروحوا في كورنيش، يعني كل بلاصة يديروا spécial تاع gözleme، احنا ناكلوا نسحروا بها. Senin en sevdiğin hangi? Neyli? Ben patatesli ve beyaz peyniri çok seviyorum. Ha, ben de ıspanaklı içiyorum. Ispanaklı da çok güzel. Ispanakçıyım. Oo. Ben ıspanaklı beyaz peynirli seviyorum. Evet. Ispanaklı beyaz peynirli. واو، حاجة روعة، بنينة بالبزاف. في رمضان السحور احنا ناكلوها. دوكا نديرو زيت maydanoz، maydanoz شوية زيادة، يعني ما نخليش maydanoz طيبة بزاف بزاف، غير شوية برك ونحيوه. Yani maydanozu pek fazla öldürmeyeceğim. Evet. Yeşilliği gitmesin. Voilà. هذا spécial تاع الدار في gözleme، يعني معروف في تركيا. دوكا هذا ça y est. Açmaya başlayayım artık ha Murat abi. Tamam ablacığım, sen aç. Bir de şey Ondan sonra tava, gözleme tavasında Voilà. هكذاك gözleme. Buyurun ablacığım. İsterse bir tane kaşık da vereyim. يعني تقدروا ديروا هذا viande hachée من قبل تطيبوا وخلي لازم يبرد شوية احسن. هاوليك دوكا حنا نساقو زيت واحد مقلة. Böyle krep tavası var ablacığım. Böyle Evet, şu şekilde. olur. Bence olur. Daha iyi olmaz mı? Olur. Bana. Şimdi hemen ısıtmanın bir anlamı var mı? Isıtalım mı şimdi? Bunu hemen artık pişirebiliriz. Öyle mi? O Yavaş zaman yavaş bu pişerken ben açmaya devam edeceğim. Tamam, olur. قلت لازم دوكا نوجدو مقلة. Voilà. Böyle yarısına koyuyoruz. Yani çok şey olmayacak değil mi abla? Nasıl? Çok yüksek ateşli olmayacak Yok. şekilde. Evet. Bir de sürekli çevirerek. وكي وقتاش نحطو لازم toujours نقلبوه. Toujours نقلبوه. Bir karınca yuvasını kaybetse yatamam ben o gece, kaygımız vardır. Ne dini var ne de köle bir zenci bu canlar hey. مرة مرة نديرو هكذا باش يولي énergie. Voilà، هكذا بشوية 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 مشوية بشوية بشوية وليد مشوية. معليش، ومن بعد نديرو ayran. Evet. نديرو ياغورت و ayran، وراهي المشكل قدامها نديرو ayran مليحة. تم تم دوكا نروحو نجيبو ياغورت. Evet. نديرو ayran قدامو وناكلوها انا وحاج، انا وحاج ناكلوها. حاج قال لي راني جيعان، قلت له هاولي gözleme spécial تاع ترك، spécial تاع ترك. ما كان في تركيا ثاني كما قلت les restaurants ثاني كاين يخدموا بزاف les restaurants. Evet. Les restaurants خدموا بزاف وهادو مع عجايز. واو واو واو. Katmer. Gözleme. Katmer de var. في كل صباح كي وقتاش ناكلوهم هايلة مايلة. Voilà، هكذا نقلبوهم هكذا مرة مرة، ها او يبدا تنفق، يبدا يتنفق. Şeyde tezgahta biraz yamuk herhalde. He. Bir taraf basıyor, bir taraf basmıyor. Daha alışmamışsın o yüzden. Evet, olabilir. Hani bizde Türkiye'de o merdaneler oluyor elle. Evet. Bunlar gibi değil. Oklavayla, Aynen. oklavayla açarsınız. Şimdi gelin oynayamamış yerim dar demişlerler ya. Evet. كان احنا عندنا اللي بزاف les modèles، modèle كما تاع هذوما كان رقيق بزاف وكان خشينات. لا، على هذا كان بزاف les modèles تاعو. قال لي هنا ده مازال ما والفناش، قلت له معليش. بدا كان على نبلاز كاسام شو على ده. Voilà، هكذاك. واو يا خويا يا خويا. Buyurun. Buyurun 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 buyurun. Adana, Urfa, Kuzu Şiş, buyurun. Gözlemeye Nerelisin gel. sen Murat abi? Ben aslen Ağrılıyım. İstanbul'da Ağrı. büyümeyim. Avcılardan. Avcılar'da büyüdün, öyle mi? Evet. Siz Çankırılısınız, değil mi? Çankırı'dayız ama biz de Bursa'dayız. Bursa'da. Yıllardır. Çankırı'nın meşhur bir tatlısı var. Belki bilir misiniz? Bildiğim şey bu lavaş hamuruna şeker şerbet. Yok, yumurta tatlısı var. Yumurta tatlısı. هي من بلاده في Çankırı. Çankırı وشو عايشة في بورصة. تا من صغر كنا عايشين في بورصة. ايا قلت لك في Çankırı كان واحد حلوى يخدموا spécial غير بالبيت. Yumurta tatlısı. Yumurta Evet, tatlısı. dur hatırladım şimdi. Yumurta tatlısı. Evet, babam sever. Severler mi? Evet, yapar. Evet. Yani tabii o da çok lezzetli bir bir tatlı. O da bizim Osmanlı mutfağında sürekli yapılan Bol bir tatlıymış. yumurtalı. Evet. Yani كان هذه حلوى بالبيت في وقت الدولة العثمانية، هما كانوا يخدموا بزاف بزاف باش يعطوا لي énergie، يعطوا لي قوة. شوف كيفاش كاين نفخت. الله الله يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا، اليوم مشي كل يوم. ارواحوا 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 ارواحوا. ما نعم. حنا نديرو la face تاعو كيما هكذا بال fromage وبال fromage. حنا دوكا نروحو فاصل، بعد فاصل نكمل ان شاء الله. إن شاء الله. اليوم دا كملنا. İstanbul yedik. Elinize sağlık. Orhan Bey sağlık. Sizin de elinize sağlık. Gözleme yaptınız. Gözleme harika gözüküyor. Çoktan beri ben yememişim. بزاف صافي لو انتم ما كليش هذه gözleme. İstanbul yedik. وانا تاني كان درتها çikolatalı kadayıflı fincan topları. Fincan topları. هذا تاني خرج بزاف بنين. لازم تجربوا هذه ال recette. ودايما دايما تهلا فيه في سميرة تي في. وتبع سميرة تي في. Tekrar elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Benim için çok büyük bir şeref oldu. Benim Büyük için bir de. gurur oldu. Teşekkür Büyük ederim. gurur oldu. إن شاء الله la prochaine fois ودايما حصة جديدة وربي يخليكم إن شاء الله وربي يطول عمركم إن شاء الله. نحبكم.